Om Bob strike. Strike. Pake mata kail ampa itu, Pak. Ada mata kail ampa tuh. Ya, kecil saya, apa kan su kaluar itu? Sabar, sabar, sabar. Masuk ulang lah. Dia bawa boleh kembali ke sasa. Pingsan. Sabar, sabar. Kecil ini saja. Orang hila tola dolo, fokus di. Eh, salah. Mata biu jua, aduh, kanal lo. Tolong, putar-putar saja. Iya, wah, iya. Salah pas apa, lo saja sampe deng poro ilang. Mama, ini mata cakalang saja. Anak-anak pengalaman di motor ikan tuh. Pake umpan mati tadi tuh. Hei, ini kok minggu sih? Beta gunting sapa su ambe akang dari beta dalam tas. Ini mah. Ini abis. Lah. Ya Allah, seng dapa, seng dapa lah. Yang mati tuan itu, yang sadar-sadar. Hasil strike pagi. Su rekam ka balong? Baru bicara. Baralasi. Umpang ada jauh. Tiba-tiba umpang lari dekat ka, su lapas kamera-kamera. Antua barang lapas kamera ni mo susah apa? Ih, berdoa tarbagus jua. Cuma ana itu saja yang hela, asal dia hela saja par dia punya. Dia hela katong punya pe. Dia biking akang talapas. Bagitu baru bilang kata katong yang bersaing seng bagus. Dia pung umpan hidup bagus. Ikang mus itu. Itulah. Apa? Putus, ah? Ih, beta mo bilang alhamdulillah, tapi nanti hati saki lai, katong seng enak lai. Ose lego tu seng pake. Palang-palang, kamu palang-palang, dia talapas lai. Untung ada yang mo dapat tola kan nasib. Tola nasib. Ih, baru harus gagal lah, iyo, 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 strike. Ih, dake dong dapa sa di tampa gaga yang seng mati. Iyo ka. Bagitu mudah-mudahan piskan. Orang berdoa ni bersaing kurang sehat, ih. Bersaing kurang sehat. Iya. Awas itu pintu, eh. Iya, dah cuy, dulu. Orang lari ka bawah lagi. Iya, tola basar itu, Pak. Tola kuliah aer. Itu di sini. Itu buka sih, Pak. Coba ose tutup dolo, bicara banya jo. Ose mo tutup saja, ose bicara saja satu paragraf. Dari Aldi. Kemarin Aldi dari isi satu saja, langsung dia bicara. Baru isi satu gol saja. Bola-bola saja. Harus coba, coba, coba. Seng bisa, ose pung gol itu pe gol bola e. Baru gol baku oper kiri tu. Iyo, baru dia lain sampe di muka baru, apa? Koyok, koyok. Apa? Koyok, koyok. Oh, apa? Weh, talapas di dalam situ e. Sabar sa, Ompu. Ih, beta pung manarang di mana ni? Bisa beta lupa salah. Salah beta manarang, ada daki manarang. Umpa bagini hela deng akang berarti daki punya itu ka, daki. Memang. Beta seng los lai yo. Hah? Seng los lai yo. Awas, awas. Lagi, Mas. Ini jang tarik itu ka. Siapa apa? Mas bagini. Mangai ni apa, kipas di balakang ni. Katong umpang ada susah baru main tarik-tarik ini, bahaya ini. Hancur, mampus, mampus. Nasib-nasib semua. Mampus, mampus, mampus. Ini kalo Kubara itu e. Kubara. Buat Ali e. Tuh, tuh. Ambil ka dasar sadiki dong. Iya, kan seng bagara lai. Sudah, tuh, tadi pelan-pelan. Karena begini katong barnang jua. Kanal. Kanal. Ini beta mo angka itu loh, katong lia tali, yo, katong lia kontasi di tali. Hah? Angka ini, yo. Lai katong gancu ini, gancu. Gancu itu gancu. Ni. Gancu. So, kalo kasi yang tagai di situ saja. Buar, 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 sa punya ini, eh. Pigi punya, pigi. Cepat, cepat. Ih, buar. Buar lah. Eh, buar lah. Eh, iya, iya, akang itu, akang makang itu lai. Kita tu mau tarik lah. Sabar. Dake, dake, mata kaki gitu. Eh, Firza, siap mata kaki gitu. Yo, Kak. Mata kaki gitu. Firza, mata kaki gitu. Yo, Kak. Eh, tangguh le, gancu mana? Eh, jang se lari ka sana. Gancu mana? Wah, hari ini sadap jua. Gancu garoso. Itu terang dia. Ah, balik. Yo, balik. Dapat, balik. Balik ka di atas ujung saja. Balik ka ujung saja. Tadi sini kita mata kaya, apa tu? Di sana, di sana. Tolong turun, Kak. Tak lama lagi, nonton ke seksi, sehat. Yo, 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 balik, weh. Siap. Yang boyang. Oh, napa ikan tu, ikan tu? Mana? Oh, ikan sudah aku kagantung. Bagaimana? Ikan tu, sudah aku kagantung. Di tali tirik, buku itu, ti. Eh, trek baru tagai di tali-tali. Ini tadi su ada sini, oh. Su ada di balakang, oh, su ada di balakang? Dipegang dulu, beta. Dong su bawa nae akang, oh. Tahu, tahu. Beta lepas tanggung ini. Hasil strike baru. Pegang tali, beta gas lang, lepas gas. Mamae. Bagitulah dong sana. Udah dapa basar ni. Lai kalo beta sumpah lai, Om Bopel akang putus lai. Iya, antu beta ni beta barmaeng sama deng ose. Tamang pung perjuangan menyelamatkan tola satu ekor ini, paleng berjuang. Untung bae beta punya tadi seng maso. Angka tali itu lah. Ayo, Om Bob, beta talapas, Om Bob. Ya, dia kan par babasar sa. Itu samua kan dalam keadaan koma lai. Aduh, jauh, sama sempo sa lia mangae. Dengar, dengar dong bicara saja. Yang penting su nai. Yang penting su nai. Balaga deng, Nah, taru kamu. Tiga kan, Kak? Tiga kan jangkar itu, Kak. Le tali, tali nai. Tarik tali sai. Iyo, tigi tali, yo. Tigi ikang langsung. Putus. Seng bajalang lai. Iyo, Kak, tigi ikang saja. Ikang saja. Tigi akang ikang, dake. Tigi ikang, ikang, ikang di bawah ini. Iyo, Kak. Tali, tali. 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 Kalau dia tigi tali, berarti musti mau lolos dari sini. Ini baru bisa angkat lai. Hah? Baru bisa angkat tali bisa. Kalo ose bisa angkat tali itu to, ose Hercules. Jang los to, jang los to. Jang los to, Kak. Tigi tali to. Tahan dulu. Tahan tali, baru los. Baru los. Amper ada baganggu ose di sana tu e. Sudah. Ha, sabar, terus. Nai. Baru tangka akang. Nai. Tola, tola. Loko tali sudah. Loko tali itu. Loko tali dake. Sudah, loko akang. Awas, beta jungkir ka bawa, aduh, masalah baru. Dah, baru beta angka. Dah. Loko tali lai langsung. Lapas mata kail tu, dah. Mata kail itu, Kak. Nah, kasi atas kunci bagitu, ah. Elak san, lombo, lombo. Oh iyo, lombo batul. Pernah angka akang. Dia berjuang par dia pung tola saekor ini. Biking ini lah katong tarek, e. Biking ini kas longgar ini. Dia berjuang par dia pung tola saekor ini saja, tamang e. Awas tali jang jatung. Awas tali basar jang jatung. Su pegang ose kalo tas itu. Kalo su pegang kalo tas seng apa-apa tali jato. La ose fokus tarek ikang sudah. Coba angka akang, coba angka akang. Putus, putus. Ide, memang ose ni. Biar satu tapi kas kalah sama orang ni. Beta lihat hari ini dia unggul, batul-batul dia unggul ini, tuh. Akang basar sama. Seng, bukan dia unggul, tapi orang yang cigi itu su tau akang, oh, ini garos ini. Oh, iya. Orang yang tarik jua, e. Orang yang tarik, seng orang yang cigi saja. Sapa seekor basar itu? Beta punya. Beta su tau batu tunju apa. Gure. Mahal itu berarti. Oke, kawan. Selesai mancing. Alhamdulillah, hari ini lumayan. Dapat satu ekor, tapi ukurannya jumbo. Rainbow Renner. Karena cuaca juga sudah panas, teman-teman semua sudah pada pulang. Jadi ya, oke, mantap. Segitu dulu untuk video hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.